Паян Мускаври Лужники пысӑк спорт аренинче ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланчӗ. Ӑмӑртусене Чӑвашран та 10 спортсмен хутшӑнать. Лужникире пуҫланӑ ӑмӑртусенче августӑн 10-мӗшпе 18-мӗшӗсенчех Мускавра иртекен тӗнче чемпионатне хутшӑнма тивӗҫлӗ спортсменсене суйласа илеҫҫӗ. Апла пулсан унӑн пӗлтерӗшӗ элперех пулнине калама та кирлех мар пуль. Тӑватӑ куна пыракан ӑмӑртусенче медальсен 38 комплектне выляттараҫҫӗ. Вӗсемшӗн кӗрешӗве Чӑваш Енӗн 10 ҫӑмӑл атлечӗ тухать. 5000 метрлӑ дистанцире Елена Наговицына, Екатерина Ишова, Екатерина Матюнина тата Галина Иванова кӗрешӗҫ. Евгений Миллин 110 метра чӑрмавсем урлӑ чупать. Николай Ныртин 400 метр, Екатерина Блескинӑпа Екатерина Павлик вара 100 метрлӑ дистанцире чӑрмавсем урлӑ чупаҫҫӗ. Пирӗн Марина Максимова сӑнӑ перет, Евгений Смирнова вара йӗтре ывӑтать. Аса илтеретпӗр, пилӗк чӑваш спортсменӗ тӗнче чемпионатне хутшӑнмашкӑн маларах Раҫҫей командин йышне кӗме пултарнӑ. Ҫак йышра Вера Соколова 20 километр утас енӗпе, Алевтина Биктимирова, Альбина Майорова, Татьяна Арясова пурте марафон чупаҫҫӗ тата Кристина Савицкая ҫичӗ енӗн ӑмӑртса.